Caˇ laˇ mehˍ awˬ hk'oˆ leh caˇ mehˍ leh saˍ laꞈ haꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te dawˬ haꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha tawꞈ pa piˍ taˍ ve yaˇ mehˍ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chaw liꞈ hkawˇ kaꞈ pa dawˇ laˇ kaꞈ meuˇ a sheˍ mehˍ. Teˇ geh caˇ laˇ mehˍ leh laˇ awˬ yaˇ teˇ awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le a mawˬ gaˇ jaˇ ca le te maˍ laˇ ve ไลฟ์สด te maˍ laˇ ve. Kawˇ ve chaw caˇ g'a paˍ teˇ le, yaꞈ nyi awˬ ha k'awꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Laˇ mehˍ caˇ laˇ dawˬ laˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le oˬ. A shu dawˬ teˇ baˬ, liˇ shehˇ baˬ. A yaˇ a kaˆ leh a yaˇ kaˇ taˆ la tuˬ a. Ngaˬ geh htawnˍ kawˆ teˇ yoˬ le daꞈ jaˇ. Vawˆ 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 vawˆ. A leh meuˇ maˇ laˇ.